Helo Nant Gwrtheyrn, Carl Clowes yma. Nes I sefydlu Ymddiriedolaeth Nant Gwrtheyrn yn ôl yn y 70au. Wedi symud i'r ardal fel meddyg, roedd yn amlwg yn fuan iawn bod yr ardal wedi colli hyder yn sgil cae a chwareli. Roedd angen hwb i'r economi. Roedd angen gwaith yn yr ardal yn dybryd oherwydd roedd y diffyg gwaith a digalondid yn yr ardal yn gyffredinol yn cael effaith ryfeddol ar iechyd pobl yr ardal. Yn ogystal â hynny, roedd deddf Dilysrwydd Cyfartal yr Iaith Gymraeg 1967 wedi dod i rym, a roedd rai cyrff cyhoeddus yn trio ar y pryd cyflwyno gwasanaethau yn Gymraeg ac yn methu yn aml iawn i wneud hynny oherwydd diffyg staff oedd yn siarad Cymraeg. Felly, y meddylfryd oedd angen gwaith ar y naill llaw ac roedd angen peiriant Cymreigio ar y llaw arall. Wedyn doedd Nant Gwrtheyrn fel rhyw awgrym neu syniad, dechrau siarad efo'r cwmni ac ar ôl cryn amser perswadio nhw i werthu iddi. Di ddim wedi bod yn daith hawdd. Ar y degau mae sefyllfa ariannol wedi bod yn anodd, sefyllfa staffio wedi bod yn anodd, ond beth sy'n pwysig trwy'r gydol yr amser, dyn ni wedi cadw'r llygad ar y gorwel. Ac erbyn hyn, dyn ni'n cyflogi rhyw 30 o bobl, i gyd yn bobl leol, Cymru Cymraeg, ac mae'r awyrgylch yn Cymreigydd iawn. Ac ar ben hynny, wrth gwrs, ac yn holl bwysig, mae yna rei miloedd o bobl wedi bod ar cyrsiau yn dysgu Cymraeg, neu cael eu cyflwyno i'r Gymraeg am y tro cyntaf. So mae wedi bod yn hwb aruthrol i hyder yr ardal, a dwi'n hynod o falch yn hynny o beth. Oedden ni wedi cyflawni'r nod gwreiddiol, neu'r nodau gwreiddiol, sef creu gwaith, a rhoi hwb i'r iaith, ffocws ar gyfer y Gymraeg, yn bendant. Os ni ond licio manteisio ar y cyfle yma, i diolch i bawb sydd wedi cyfrannu mewn beth bynnag ffordd, miloedd lawer o bobl. Na i ddim dechrau enwi neb, na i ddim sôn am wahanol dulliau, amrywiol iawn iawn, ond ni'n hynod y diolchgar. A phemblwydd hapus iawn i Nant Gwrtheyrn, oedd yn parhau am y 20 mlynedd nesaf ac yn mynd o nerth i nerth. Diolch yn galon i bawb.